מזל טוב יעלה ויצמח וגן רטוב מצא אשה מצא טוב יפה רצון השם הטוב. אלה הן ראשי הפרקים בעז ה השחקים שנדברו בהוסטן בין היים לשני הצדדים היינו מצד אחד הנכבד המפורסם וכו' וכו' רבי יוסף שיחי' בן ר' אלחנן ז"ל הלוי האמן מצד בני החתן התמים הרב מנחם מענדל שיחי' הלוי ומצד השני הנכבד והמפורסם וכו' וכו' רבי משה מנחם מענדל שיחי' בן הרה"ח רבי שלום דוב בער שיחי' האמן מצד בתו הכלה המהוללה ברכה טובה. ראשית דבר, הרי החתן הנ"ל יצא במזל טוב את הכלה הנ"ל לחופה וקדושים כדת משה וישראל להדריכה והעלימה ל זה מזו ולזו מזה, וישפטו בנכסיהם שווה בשווה, וידורו ביניהם באהבה ובחיבה כערך כל הארץ. הרי הוא הנכבד והמפורסם וכו' וכו' רבי יוסף שיחי' הלוי הנ"ל האמן מצד בני החתן הנ"ל, התחייב את עצמו ליתן מתנות לבני החתן הנ"ל, מתנות להכלה הנ"ל, ובגדים לבני החתן הנ"ל, כמנהג הנגידים המפורסם. הרי הנכבד המפורסם וכו' וכו' רבי משה מנחם מענדל שיחי' הנ"ל, האמן מצד בתו הכלה הנ"ל, התחייב את עצמו ליתן נדן לבתו הכלה הנ"ל, מתנות להחתן הנ"ל, ובגדים לבתו הכלה הנ"ל, כמנהג הנגידים המפורסמים. החתונה תהיה אם ירצה השם בשעה טובה ומוצלחת זמן ומקום כפי שרצו שני הצדדים בירושלים עיר הקודש תבנה ותכונן רב חזן שמש זמר חצאים ותבוצע צעיפים ורהיטים טלית וקיטל כנהוג ומחנות וכו'. עורך קפלה מצד החתן הרב לוי יצחק שיחיה והרב יוסף הלוי שיחיה לובנשטיין, עורך קבלה מצד הכלה הרב סעדיה שיחיה והרב משה מנחם מענדל שיחיה ליבער. והצדדים הנ"ל מחויבים לפצות את הערבים קבלנים הנ"ל שלא יגיע להם שום היזק וגרם היזק וקנינא מן הצדדים ומן הערבים קבלנים ומן החתן והכלה הנ"ל על כל הא דכתיב ומפורש לעיל ומאני דקשים למקנה ביה והכל שריר וקיים והכל הנ"ל נעשה בקנין גמור אגב סודר ובכל אופן היותר ממנו על פי דת תורתינו הקדושה כמנהג וכתקף תנאים ראשונים דנהוגים בישראל בפנינו עדים הכתובים למטה היום יום שלישי בשבת ארבעה ימים מחודש אדר שנת 5708 ביחס ליצירה ובאנו על החתן יום הנ"ל שנה הנ"ל בעיר ברוקלין ניו יארק נאום מנחם מענדל בן מרדכי בנצין עה נאום מנחם מענדל בן יוסף זכאי עה. נו נו נו. מזל טוב! Yesterday was Uri's 65th birthday and today is his 40th wedding anniversary. בסדר המשכה אשר תחילה צריך להיות המשכה חיצונית מזל למלכות שהיא רק בבחינת מקיף ואחר כך היא המשכה פנימית. דכן הוא הסדר בכל השפעה ממשפיע למקבל דתחילה צריך להיות המשכה המשפיע מבחינת חיצונית שלו לבחינת חיצונית המקבל שעל ידי זה מסתעלה המקבל להיות קרוב למדרגת המשפיע ואחר כך יוכל למקבל המשכה פנימית מהמשפיע. ומביא על זה ב' משלים מהשפעת רב לתלמיד ואב המשתעשע עם בנו הקטן ויש לומר שכוונתו במשלים אלה היא לא רק להביא דוגמאות לסדר המשכה שהשפעה חיצונית היא הקדמה להשפעה פנימית אלא גם לבאר גודל העילוי שבב' השפעות אלו דגם השפעה חיצונית היא דרגה נעלית ביותר ועד שיש בה עילוי לגבי השפעה פנימית כי השפעה חיצונית שהיא בחינת מקיף היא למעלה מכלי המקבל מה שאין כן השפעה פנימית שמתקבלת בכלי המקבל מכל מקום היא רק הקדמה להשפעה פנימית, כי דווקא על ידי השפעה פנימית מגיעים לעילוי נעלה יותר שלמעלה מבחינת המקיף, וזהו על כל כבוד החופה שהם ב' בחינת כבוד, כבוד חתן וכבוד כלה, למעלה יותר כבוד אבא וכבוד אמא, ועל ידי זה היא ייחוד, ייחוד וייחוד זון. דאם היות ששניהם כבוד החופה, דרך וכבוד החופה דזון, הוא בחינת מקיף, מכל מקום ידוע שדווקא בייחוד זון שהוא ייחוד פנימי נמשך העצם. והנה המשל הראשון הוא מהשפעת רב לתלמיד, וסדר השפעה כמו שאמר רז"ל, דמקמי דפסח להוד רבנן אמר מילתא דבדיחותא ובדיחא רבנן לבסוף יצא באימתא פסח ושמעתא. דהא מילתא דבדיחותא שקודם הלימוד שהוא ענין שיחת חולין של תורת שפיכת לימוד היא חיצונית בלבד, אמנם השפעה זו היא הקדמה להשפעה פנימית דפתח דשמייתא כי דווקא על ידי זה נעשה פתיחת הלב והמוח של התלמיד שיהיה כלי לקבלה להשפעה פנימית. והנה מקור משל זה הוא מאדמו"ר האמצעי בתורת חיים, אלא שבתורת חיים לא הובא זה כמשל לענין דלכה דודי. ובדיבור המתחיל סמוכים לעד המאמר שם כ ק אדמו"ר מהרש"ב נשמתו עדן ביום הולדתו האחרון בעלמא דין מקשר בדרך אפשר ואפשר שזה הענין דמילתא דבדיחותא לענין דלכה דודי. ובדיבור המתחיל לכה דודי השמיט כ ק מורי וחמי אדמו"ר טבת ואפשר וכתב זה בפשטות שבתורת חיים שם לאחר זה מבאר דשורש ענין הצחוק הוא מתענוג הפשוט שבלתי מורכב כלל ומזה מובן דשורש של מילתא דבדיחותא שהוא תענוג הפשוט הוא למעלה מהשפעת השכל שאחר זה שהרי התענוג שבשכל הוא תענוג מורכב אמנם מכל מקום הרי זה רק בבחינת חיצוניות ועל ידי ההשפעה פנימית מגיעים לעילוי נעלה יותר והעניין הוא דבתענוג הפשוט גופא יש ב' דרגות תענוג הפשוט המורגש ותענוג העצמי הבלתי מורגש ודווקא על ידי השפעה פנימית שבתלמיד שמקבל בפנימיותו מגיעים לתענוג העצמי הבלתי מורגש ולכן אמר רז"ל ומתלמידו יותר מכולן. משל הב' הוא מבן ינוק וקטן שאביו רוצה להשתעשע עמו פרק כ"ח והרי התינוק הוא קטן צריך האב להשפיל את ידו ולהרים בנו הקטן בכדי שיוכל להשתעשע עמו בקירוב בעל פה דהגבהת התינוק הוא רק ענין חיצוני והוא רק הקדמה לקירוב פנימי שלאחר זה השעשועים. והנה מקור משל זה הוא באור התורה לרב המגיד ושם ישנה הוספה שלא נכתב במאמר שהקטן משתעשע בזקן שלו של האב ויש לומר שבזה מרומז שהמשכת המקיף שקודם השפעה פנימית הוא למעלה מהשתלשלות דזקן הוא י"ג תיקוני דיוקנא י"ג מדרשים בלשון למעלה מהשתלשלות אלא מכל מקום יש לו איזה שייכות להשתלשלות כמו שנתבאר זכור רחמיך וגומר כי מעולם המה שלכן נקרא בשם מידות מלשון מדידה גם ידוע בענין השערה שהוא הארה בלבד אמנם על ידי ההשפעה הפנימית שלאחרי זה אף שהיא למטה מבחינת מקיף נמשך העצם שלמעלה מהמקיף על דרך הנ"ל סעיף א' במעלת יחוד ז"ן שהוא יחוד פנימי על יחוד אבא ואם כביאור האדמו"ר הצמח צדק בכמה מקומות זה. ועל דרך זה הוא בעבודה כמו שמבואר במאמר שהתחלת עבודת האדם בכל יום היא עבודת התפילה כמו שנתבאר חדלו לכם מן האדם אשר נשמה באפו כי במה נחשב הוא אל תקרי במה ובמה וביאר אדמו"ר הזקן ואדמו"ר מהר"ש דקודם התפילה נחשב האדם כמו במה והתפילה הוא לשון התחברות שעל ידי התפילה מתקשר האדם באלוקות וסדר התפילה הוא שבקודם צריך להיות הקירוב כללי המשכה חיצונית כמו שמבואר עניינו במאמר ואחר כך נעשה קירוב פנימי שהאדם מתקשר לאלוקות באופן כזה שממשיך אלוקות בכל ענייניו הגשמיים ויובן זה מה שעל ידי התפילה בתחילת היום יכולתי לקשר כל עניינים הגשמיים ולעשותם כלים לאלוקות על פי מה שביאר הבעל שם טוב עניין איסור שאילת שלום קודם התפילה שהוא על דרך מה שכתוב בכתבי האריז"ל בעניין כיבוד אח הגדול שהוא מפני דרוחא הוא דשביק וגומר שבכן האחד יש רוח האב יותר משאר הבנים וכל שאר הבנים נוטלים מרוחא דאב על ידי בן הראשון מצד רוח האב שבאח הגדול ומחויבים הם לכבודו כמו שהם מחויבים בכבוד האב שלכן לומדים דין זה מהפסוק כבד את אביך דווקא כי כבוד את האח הגדול נכלל בכבוד האב וכמו כן הוא בנוגע לכבודו של האדם במשך כל היום שכולם מסתעפים ונמשכים אחר הדיבור הראשון ולכן דיבור וכן מחשבה ומעשה הראשון של האדם בקומו משנתו צריך להיות בעבודת השם שעל ידי זה ממשיך קדושה בכל המחשבה ודיבור ומעשה שלו במשך כל היום כולו והנה דווקא על ידי שהקירוב פנימי שלו לאלוקות בעת התפילה הוא באופן כזה שממשיך אור אלוקי בענייניו הגשמיים עד שעושה אותם כלים לאלוקות מגיעים למעלה יותר כידוע בעניין ורב תבואות בכח שור רוב תבואות בכח שור. וכמו כן יובן גם בעניין המשכת הז"א במלכות יחוד ז"ן שהסדר בזה הוא כנזכר לעיל סעיף א' אשר מוקדם צריך להיות המשכה חיצונית ואחר כך המשכה פנימית גם המשכה חיצונית היא המשכה נעלית ביותר ועל דרך הנ"ל אין סעיף ב' און ג' שהיא בחינת מקיף שלמעלה מהשתלשלות הכלים ולכן אינה נקלטת בספירת המלכות בפנימיותה לפי שהיא למעלה מהגבלת הכלים שלה אבל מכל מקום המשכה זו היא בחינת חיצוניות שהיא רק הארה בלבד, מה שאין כן על ידי המשכה פנימית שמתקבלת במלכות בפנימיותה, מגיע למעלה יותר מבחינת המקיף, והעניין הוא דשורש המלכות הוא למעלה משורש ז"א, דשורש ז"א הוא מחיצוניות הכתר ושורש המלכות הוא מפנימיות הכתר, והגם שגם בז"א אתמר, דז"א בעתיקא. איכא דתליא, הרי ידוע שאין הכוונה בזה על עתיק ממש רק החיצוניות עתיק, מה שאין כן שורש המלכות היא בפנימיות עתיק. אבל מכל מקום מצד ירידתה למטה הרי שרשה הוא בהעלם וגילוי שרש המלכות הוא על ידי ז"א דווקא ועל ידי זה גופא ספירת המלכות מתעלת למעלה מז"א וזהו ענין סדר המשכה דתחילה צריך להיות המשכת הז"א במלכות באופן שיורגש ענין הז"א שלמעלה ממלכות שדווקא על ידי הוא גילוי שרש המלכות אבל מכל מקום מכיוון שהמשכה היא מצד מעלה ז"א יש לה שייכות להשתלשלות על דרך הנ"ל אין סעיף ג' בענין ג' מדרכים ודווקא על ידי המשכה פנימית שמתקבלת במלכות בפנימיותה הרי מכיוון שהמשכה זו היא מצד מעלת המלכות הרי מגיעים על ידי זה לשורש המלכות שלמעלה משורש ז"א ועד שהמלכות משפיעה בז"א אשת חיל עטרת בעלה. ויש לומר שזהו גם כן הביאור בזה שמביא בתחילת המאמר ב' כתובות בענין השבת דשבת נקרא מלכה שהיא ספירת המלכות שלמטה מכל הספירות ומקבלת מהן כמאמר סייעתא לית לה מגרמתה כלום וכמאמר רז"ל גבי שבת דדווקא מי ששטח בערב שבת יאכל בשבת ולאידך הרי כולהו יומין מתברכין מהשבת היינו דלא זו בלבד ששבת מקודש מכל הימים אלא עוד זו שהיא משפיעה בהם בהם אך הענין הוא דז' ימי השבוע הם שבעת ימי הבנין דששת ימי החול הם בז"א כמו שכתוב ששת ימים עשה השם את השמים ואת הארץ ואיתא בזוהר כל יומא דיומא עביד עבודתא ושבת היא מלכות ולכן מצד זה שהמלכות ירדה למטה בפרט מצד ירידתה לבי"ע דרגליה יורדות כו' שהשבת מלכות מקבלת ממשכת ימי החול שהוא ענין עבודת הבירורים. בירור נפש הבהמית וכל הדברים הגשמיים, דששת ימי החול. אמנם לאחרי ועל ידי עבודה זו נעשה בשבת עליית מלכות מבי"ע עד עליית לשורש ומקורה, ואז מתעלת למעלה מז"א עד שמשפיעות גם לכל שהוא מששת ימי החול דמיניה מתברכין כולהו יומין. וזהו לכה דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה שהוא בקשת נשמות ישראל שתהיה המשכת הז"א במלכות דתחילה המשכה היא לכה דודי לקראת כלה הליכה בלבד על ידי זה פני שבת נקבלה שהוא המשכה פנימית פני שבת שמתגלה בבחינת פנימיות המלכות ועד כמו שהיא מושרשת בעתיק ולכן נקבל ללשון רבים שגם ז"א מקבל משורש המלכות אשת חיל עטרת בעלה כמו שהוא למעלה בז"א ומלכות על דרך זה הוא בכל משפיע ומקבל שעל ידי המקבל ניצוצו במשפיע ומתלבידה יותר מכולם בפרט בחתן וכלה למטה שדווקא על ידי המשכה פנימית הנה אשת חיל עטרת בעלה והכל הימים העפר שעל ידי זה נמשך כח האור אין סוף בדור ישרים יבורך בבנים ובני בנים עוסקים בתורה ובמצוות. ברוך הבא איז מען מכבד א שוואגער פון חתן, די שליח ראשי אין טאקא הילס, הרב יואל נו. ברוך הבא מאדיר על הכל מי ברוך על הכל מי גדול על הכל מי דגול על הכל הוא יברך הוא יברך הוא יברך הוא יברך הוא יברך את החתן ואת הכלה. הרב מאיר הכהן ראדל, א רב אין ישיבה חובבי תורה תומכי תמימים און עולי תורה ז"ל, איז מכובד מיט ברכת כהנים. וידבר אדוני אל משה לאמר דבר אל אהרן ואל בניו לאמר כה תברכו את בני ישראל אמור להם יברכך אדוני וישמרך יאר אדוני פניו אליך ויחונך ישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום ושמו את שמי על בני ישראל ואני אברכם. מיט קריאת הכתובה איז מען מכבד א פעטער פון חתן, קריאת המכתב איז מען מכבד א פעטער פון חתן א שליח א פעטער פון די כלה א שליח אין קאלאמביע ר' יוסף יצחק ליבעראוו. במענה על הידוע מכפי זמן חתונתם ליום י"ג באלול הבעל, הנה בזה להביע ברכתי ברכת מזל טוב מזל טוב שתהיה בשעה טובה ומוצלחת ויבנו בית בישראל בנין עדי עד על יסוד התורה והמצוה כפי שהם מוארים במאור שבתורה זוהי תורת החסידות ברכת מזל טוב מזל טוב ביך די רבי'ס חתימה. מיט סידור קידושין איז מען מכבד מרא דאתרא חבר בית דין פון צדק קראון הייטס, כאן ציווה השם את הברכה, ר' יוסף ישעיהו ברוין שליטא. כי אדונינו מורינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. יחי אדונינו מורינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. יחי אדונינו מורינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. הרב לוי שמאטקין א שליח אין ניו יארק סיטי איז מכובד מיט עדי קידושין. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על העריות ואסר לנו את הארוסות והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין ברוך אתה אדוני מקדש עם ישראל על ידי חופה וקידושין. Come closer. Chassan, take the ring, please. Kala, stretch out your finger. Chassan, don't start saying anything until you start putting it on. You're righty or lefty? Righty, okay. You see? Yeah. So you start saying it as you're putting it on. Don't take off your hand until I tell you. Go, loud. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. Here you go. מקודשת מקודשת. קריאת הכתובה. פעטער פון חתן הרב צבי הירש לוסטיג מנהל ראשי פון מוסד חינוך על טהרת הקודש אהלי תורה איז מכובד מיט קצירת הכתובה. שלישי בשבת ארבעה ימים לחודש אדר שנת 5781 לבריאת העולם, למנין שאנו מונים כאן במוסף ברוקלין ניו יארק, אויך שהבחור התמים ר' מנחם מענדל שיחיה בן ר' יוסף שיחיה הלוי, עמלה על הדור בתולתו ברכה תחיה, בת ר' משה מנחם מענדל שיחיה, הווי לי לאינתו כדת משה וישראל ואנא אפלח ואוקיר ואיזון ואפרנס יסיחי דכי כהלכות גבראין דיודעין די פאלגנדע מוקרים ומזנין ומפרנסין לנשיהם בקושטא. ויהיבנא לכי מוהר בתולייכי כסף זוזי מאתן דחזי ליכי מדאורייתא ומזונייכי וכסותייכי וסיפוקייכי ומעיל לבושייכי כאור כל ארעא וצביעת מרת ברכה תחיה בתולתא דא דהות ליה לאינתו בדין נדוניא דהנהלתא ליה מבי אבוה בין בכסף בין בזהב בין בתכשיטין במאני דלבושא ושימושא דארעא הכל קיבל עליו התמים ר' מנחם מענדל שיחיה הלוי חתן דנן במאה זקוקים כסף צרוף וצבי התמים מנחם מענדל שיחיה הלוי חתן דנן והוסיף לה מן דיליה עוד מאה זקוקים כסף צרוף ואחרים כנגדן סך הכל מאתים זקוקים כסף צרוף כך אמר התמים ר' מנחם מענדל שיחיה הלוי חתן דנן אחראי שטר כסובתא דא נדוניא דא דין ותוספתא דא קבילית עלי ועל יערתי בתראי להתפרע מכל שבב וערק ונכסי מקנינין דאית ליה תחות כל שמיא דקנאי ודעתיד אנא למקני נכסין דאית להון אחריות ודלית להון אחריות כולהון יהון אחראין וערבאין לפרוע מנהון שטר כסובתא דא נדוניא דא ותוספתא דא ואפילו מן גלימא דעל כתפאי בחיים ובמוות מן יומא דנן ולעולם ואחראי שטר כסובתא דא נדוניא דא דין ותוספתא דא קיבל עליו התמים ר' מנחם מענדל שיחיה הלוי חתן דנן כחומר כל שטרי כתובות ותוספתות דנוהגין בבנות ישראל העשויין כתיקון חכמים ודלא כאסמכתא ודלא כתופסי דשטרי וקניינא מן התמים ר' מנחם מענדל שיחיה בן ר' יוסף שיחיה הלוי חתן דנן מרת ברכה תחיה בת ר' משה מנחם מענדל שיחיה בתולתא דא כל מאן דכתיב כתוב ומפורש לעיל במאני דקשי למקניא ביה והכל שריר וקיים נאום מנחם מענדל בן מרדכי פינסין עד ונאום מנחם מענדל בן יוסף זקן עד. פעטער פון כלה הרב ישראל הכהן דערן שליח ראשי פון קאנעטיקוט איז מכובד מיט די ערשטע צוויי ברכות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו. פעטער פון חתן הרב יעקב ברוך קארפ, ר"מ אין ישיבה פון שעל עדי הציון, חדר אלט בית ציון און די מנהל פון כולל אברהם על שם פון דעם זיידע פון די חתן איז מכובד מיטן דריטן ברכה. ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם יוצר האדם. א ברודער פון כלה התמים יחזקאל ליבראוו איז מכובד מיטן פערטן ברכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו בצלם דמות תבניתו והתקין לו ממנו בנין עדי עד ברוך אתה אדוני יוצר האדם. א פעטער פון חתן הרב שניאור זלמן קארפ א ר"מ ישיבת תומכי תמימים און מנהל פון מחנה ממש איז מכובד מיטן פיפטע ברכה. שוש תשיש ותגל העקרה בכיבוד בניה לתוכה בשמחה ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. א ברודער פון כלה, הרב סעדיה ליבראוו א שליח פון רבי'ן אין אלמאטא קאזאכסטאן איז מכובד מיטן זעקסטע ברכה. שמח תשמח רעים אהובים כשמחך יצירך בגן עדן מקדם ברוך אתה אדוני משמח חתן וכלה. א ברודער פון חתן, הרב לוי יצחק לויבנשטיין סגן שליח ראשי פון טאקא הילס איז מכובד מיטן ברכה אחריתא. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה גילה רינה דיצה וחדוה אהבה ואחוה שלום ורעות מהרה אדוני אלוהינו ישמר בר יהודה וחוצות ירושלים קול ששון וקול שמחה קול חתן וקול כלה קול מצהלות חתנים מחופתם ונערים ממשפטיהם נגינתם ברוך אתה אדוני משמח חתן עם הכלה. Welcome our Chassan and Kala, Menachem and Brachi Lovenstein! Die. בשעה טובה ומוצלחת בניין עליית בעיר ובית בישראל בניין עליית על תורה תורה ומצוות בניין עליית עליית בשעה טובה ומוצלחת בניין עליית בעיר ובית בישראל בניין עליית על תורה תורה ומצוות בניין עליית אוי מזל טוב מזל טוב. זכו לטוב, אליהו הנביא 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 זכו לטוב, אליהו הנביא, אליהו הנביא, אליהו הנביא, אליהו הנביא, זכו לטוב, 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 אליהו הנביא. Frost. טובה אשר תתן לך. ברוך אתה אדוני על הארץ ועל הנושא. ובני ירושלים רק ישמעו ימינו, ברוך אתה אדינוי בעיני ברחמות ירושלים, אמן. איז מען מכובד, מלמד רגש אבייס רבון, בצלאל ברום מיט די ערשטע צוויי ברכות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו. איז מען מכבד שמולי קארפ, א חבר מיטן חתן א שוועסטערקינד מיט א ברכה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר האדם. איז מען מכבד מלפנים א מלמד תומכי תמימים יענקל סעמיולס מיט די ברכה שאת תשיש. שאת תשיש וסגל הקהל בקיבוץ בניה לסדר בשמחה ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. איז מען מכבד א חתן ונשיא יוסי ליבעראוו א שליח אין פארט אלעגרע מיטן פסוק שמח תשמח. שמח תשמח רעים אהובים כשמח יסיך בגן מקדם. ברוך אתה אדוני משמח חתן וכלה. אמן. איז מען מכבד דעם שוואגער, די טאטע פון כלה מיטן לעצטן ברכה, טאטע פון חתן מיטן לעצטן ברכה, מיט חזנות. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה, אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה. אבא ואבא ושלום דרנו. אמן. ברוך אתה אדוני מלך העולם וירא פרי אמן. אשר ברא וששון ושמחה, אשר ברא ששון ושמחה, Is this recording on The Keller would make sure it doesn't dip on the dress, right? I was waiting for him also. YouTube?